kwbangma kok kotor sai mano. Nangya kok bo sai mano. Nangya kok sakai bisi yaba khorokjago. Kirima singcha kok sakai yaba khorokjago. Ang MP ya phano, montri ya phano, MLA ya phano, parliament o habwi ang kok sai mano hwnwi saka hwnkhe onek borok yaba khoroknai. Kintu takhuk kok sai phaima bai mungsa phano samung chamani kunu proman, kunu mari, chwng kok kom sanairok, movement khainairok, takhuk bukhuk uansukdi, jodi 53 bosor swkang mo Tripura rajyo o tinini INPT swkangni TUJS achaya hwnkhe chini Vice President thwilangnai kaisa hisab khai ma saka, jodi TUJS achaya khai, TSF achaya khai, Tripura Sundari Nari Bahini achaya khai, Tripura Upojati Kormochari Somiti achaya khakai Tripura rajyo o tini 587 ta village committee tongmani ADC ni kaisa phano village committee srai srai Tripura bukhang wngla tongo, jotono milwi chwngno Tripura rajyo o Tiprasano ahai khe berebwi totore sibwi bwthar khitongo ekmatro mukti. Sabo mari gwnang tong. Tabukbo dalal khai tongkho, tabukbo tatal khai tongkho. Thajino chini IWT ni president GS sama hai ta, thik no ta. ADC o 22 ta ason sana bagwi Delhi o thango. Sabni dus, nini dus ta. 2002 salo IPFT ni swbai rwui chini president TNV khai tongmani, TNV dol swbai rwui, chwng TUJS khai tongmani, TUJS dol swbai rwui, chwng thansa wngkha hwnwi Tripura o Bharatborsho o message rohormani pore 2003 salni Bidhan Sabha nirbachono INPT ni kunu netarok norok bai jur wngna hwnwi kok porjonto sana rangya, soyong Jatiyo Congress ni President Sonia Gandhi Delhi tongtwtwi Samajran Tripura no telephone khai sahoro, phainai 2003 salni Bidhan Sabha nirbachono norok INPT 18 ta Bidhan Sabha o contest khlaidi, ang National Party ba duita o ano norok seat rwdi hwnwi ma sao. Nwng tini thansa kwrwi khe ba kirijak khe ta. Bumtwi khe asa norok 22 ta seat manna bagwi sahos tongkhai BJP yakar rwui chwng onek nukha. Assam o jokhon andolon choli tongo Citizenship Amendment Bill ni birudde, Citizenship Amendment Act wngmani birudde, Assamni jotto ancholik netani MLA, montri, montri kotorya, ani jatini ostitto kotor, montri yakarkha, MLA yakarkha, aphuru porjonto Tripurani IPFT ni kuno MLA, kuno montri pod yakarya, Citizenship Amendment Bill no selengwi, Citizenship Amendment Act no selengwi. O borok tini Citizenship Amendment Act chwngbo naiya. Mo kok sao. Jonogono chwng ma sanai. Sabo Citizenship Amendment Bill tubo BJP. Sabo Citizenship Amendment Act khlai BJP. Lok Sabha, Rajya Sabha o Songbidan Songsodhon khlaiwi ang manikha IPFT khlaiya. BJP no khlaio. Kintu je dol BJP Songbidan Songsodhon khlaiwi, citizenship ni ain songsodhon khlaiwi, Bharatborsho o Tripura o phatarni borokno danani bagwi ain khai rikha, o BJP nwng Citizenship Amendment Act chajakya hwnwi sao, nwng bahai khe o BJP bai sorkar khai tongkha? Kun jawab kwrwi. Takhurok bukhurok, ang tini norokno chobani kobongmung naraknai, Wakhinagar, Bujongnagar, Simna Tomakari, 13 Simna Tomakari, 14 Wakhinagar, Bujongnagar, chwng kha khlaio, Tripura hasteni borok, 2019 Lok Sabha chongmari o Congress bai INPT jut wngwi issue bhittik Citizenship Amendment Bill no chwng kasunai hwnwi Congress kok rwmani pore chwng INPT Lok Sabha o bachaya phano chini somorthito Congress ni prarthi no chwng kwbangma vote bai kwplai khaikha. Thik todrup ek bosor pore 2019 o jebhabe IPFT no sinikha, tini tai 2 bosor additional 3 bosor o kaham khai IPFT no sinikha, BJP no sinikha, tabuk teibo bwskangni ADC chongmario chwng jodi thik thik khe chwngno Ishwar sohayota khlaikha hwnkhe Bubagra bai, TPF ni Patal Kamla bai, INPT bai chwng kha thansa khai kha bagwi 28 ta kendro o chwng jotto kendro o no INPT, IPFT, Bubagrani bodolni prarthi rwui chwng jodi bwskang nirbachon o thangma kha hwnkhe check up khamma hai thapla chai thanai mo IPFT. Hor thwimani pore tai duma nwngna phano, biri nwngna phano hoki manglak takhurok bukhurok. Obo wngkha bongni je kormo, temni no phol. Chwng agibo sajak, kaisa takhurok bukhurok. Kunu upai kwrwi, swlaina bagwi se swlaijakmani. Tobe, tai kaisa kok kheyal manna rwnai, BJP, IPFT jot sorkar, o Tripura rajyoni kwmai thangmani pore Marxbadi Communist Party sorkar phai manglak, o digi bo chwng kheyal manna rwnai. Obo je chini boyonkor, Communist Party bo boyonkor, ebong jara Tripura o sorkar phainai, INPT othoba TUJS ni je lokho tongmani, INPT bai jot wngkhai, INPT no singyaui BJP wngthung, CPM wngthung, Congress wngthung, sorkar chalok maya jak. Mo wngkha chini policy. Obono tongmani ta chini. 2018 Bidhan Sabha nirbachon ni swkang tamoni bagwi chwng forum khlai. All Tripura Regional Political Parties Forum, NC Debbarma chairman, chwng convener, lokho sudu andolon ya. Tripura ni borok saka, mo CPM na borok ponchona wngma wngma chwng ses. Ekdom Tripura ni borok, CPM khaini borok, wansuk tongkha, 2018 o tai CPM no khomota tubliya, mono sujuk, emon babu norok thansa wngdi, karon chwngbo gosio, IPFT kono gosi gosiya saimaya, chwngbo gosio. Chwng wansukha, ao, ang saichungbo chukya, nwng saichungbo sokya, nwng saichungbo puchukya, hwnkhe khoroksa wngla di ta. Muktham wa tongkhai khoroksa bachaya phano khoroknwi bachaui, khoroknwini bangara saka tei khoroksa bachakhai, tai mukbwrwi wani soman wngwi. Hai hwnwi wansukgo chwng bwkha poriskar khai thanjakmani. 2018 Bidhan Sabha jora chwng tlangnai thangmankhai. Kintu tamoni bagwi mo forum paikha, tok kosom sai lab kwrwi, obo soyong NC Debbarmano chwng ma swngnai. Tini ang takhurok bukhurokno mo message bo rwna muchungo, chwng bai chwng bulaiwi INPT Tipraland rwna malik buya, INPT Tipraland kasunani kunu khomota bo kwrwi. INPT bai IPFT kunu sotru ta wngdi. Norok sadi, INPT ni bagwi chwng Tipraland maya. Hakhe Narendra Modi satung. Elga nini tamoni bono Amit Shah satung. Biplab Deb satung. Jodi khwna INPT Tipraland dabi khlaikhe, Tripura o Tipraland chalu khainai hinwi khwna o INPT Tipraland dabi khainai, ai buya ble rajniti. Sudu matro takhurok Samacharan Tripura no nahar maya, Nagendra Jamatia no nahar maya, khoroksa bureaucrat, khoroksa bureaucrat ni ichha puron tini nukha. Kaisa khoroksa bureaucrat officer ni muchungmani ichha puron khainani bagwi tini Tiprasani joto sartho twima kotor kochogwi thangkha, chwng ma bujikhai. Je borokni karone kormochari songothonobo tini dui bhag. Je borokni karone 1990 salo Tribal Student Federation, tini oro chini TSF ni prakton President, sadharon sompadok tongo, angbo TSF ni prakton Vice President, all of the TSF leaders tongmani. 1990 salo ei borok TSF no uskani rwui TUJS bai hachal khai twlangmani, tabukbo sei NC Debbarmani jorito tongkho. Chwng muitu mano, 1982 salo ang TSF ni Vice President Kendriya Committee ni, Rabindra Debbarma AGS TSF ni, Samacharan Tripura, Nagendra Jamatia, Graham Kumar Nongni Sixth Schedule, Swsasito Jela Porishod rwnani khomota Tripura rajyo o kwrwi. Jela Porishod rwnani khomota Kendro Sorkar. Ang Indira Gandhi Kendro Sorkar o achugwi tongo. Ang Indira Gandhi saka, norok 83 o vote bachalaidi, thansa khlaidi, norok TUJS bo prashasono sharing khlaidi, nongni muchungtwi pahar elaka unnoyon khlaidi, ang norokno Sixth Schedule rwnai. 1982 ni November maso chukti wngmani pore mo kok sawi ang pairi sinai. 82 ni November o chukti wngmani pore date phelo. Mo IPFT ni bortoman president, Tripura rajyoni hani montri NC Debbarma, aphuru TUKS ni president Jalabodo Koloi, Biswa Kumar Debbarma, Sarol Podo Jamatia, Pekarjola Janmajoy Nagar ni ADC member, chini Da Goya Mohan Debbarma, o Jampui Hill ni Lian Jwala, ADC member no nungwi tlangwi NC Debbarma ni advisor Chomoni ni nogo horni 12ta jora meeting khlaiwi Debbarma uskani rwo. Biswa Debbarma no uskani rwo. Nukha de? Chwng salaimani kebo bai alliance wngya. Samalcharan, Mogendra, Dra Kumar Reang, Delhi thangwi Congress bai jot wngwi phaikha, rang tiphaikha. Bongni bukhuk twi tai ADC dite hobe slogan phailiya. Mo ancholik dol tai Tripura rajyo o Tiprasani bagwi andolon khai manliya. Tamla khainai Biswa Debo, Biswa Debbarma, nwng eto subokta, nwng thana khna kakai, bwrwi rok mai rai tong phano, o khetoni laio chakra berawi, Biswa Debbarmani kok khnanani khaprum phaio. Aswk popular, Jalabodo Koloi nwng alka party khaidi, tamo party khainai, TSPP dol gothon khaidi. TSPP dol gothon khaidi, aphuru bo durbol khaikha, itihas khub chaya. Aphuru Dhananjay Debbarma, ang bono kok khulugwi no saimano. Tabuk Dhananjay Debbarma TCS grade 1, Tripura rajyoni khoroksa responsibility officer, bo aphuru General Secretary, ang Vice President, ano bai Dhananjay no nungwi, ei NC Debbarma sao, TSF khwna, kaisa statement khlaidi, TSF, TUJS bai kwrwikha. Tam bagwi borok borok jut wngkha. Chwng aphuru bini kokno biswas khailiya. Chwng chwrai phano hwnkha, nwng sama baiya. Ang kok ma sanai, TUJS ni president, Samacharan Tripura bai, chwng TSF rok kok sanai Nogendra Jamatia bai, borok aphuru MLA, Roti Mohan Jamatia bai kok sanai, Harinath Debbarma aphuru MLA, MLA plus ADC member, ADC member yakarkha, MLA khai narwkkha. Chwng jodi aphuru TSF ni thangya khe tamo wngkha, hadi takhurok. Chwng sama bai siniya. Nwng sama bai siniya. Tini bini asol choritro sijakha. Tini chup wngwi achugwi ma tongkha. Boni bagwi chwng nukha. 32 mas swkang Tripura hasteni Tiprasa elakani je chehara, sikla borokni je chehara, tini mo chehara kwrwikha, karon twrwk twrwk jotono tabuk bujiwi thokokjagwi lama maya wng tongmani jora, borok tabuk INPT no bwskango twiwi tabuk chwng INPT soho tei kubuni motha, kaitham motha khaiwi agreement khaiwi thansa khaiwi andolon khainani je platform twi phaimani, o platform ni bisingtwi cholobo khlainai, Tripura hasteo NRC bo chalu khlai rwnai, ebong tabuk sa jora chwng andolon khlaiwi sara Tripura o Citizenship Amendment Act karjokor choliya phano ADC elaka jora Citizenship Amendment Act samung choliya chwng khairi mankha, jodi thansa khe chwng choba khlaikhe Citizenship Amendment Act nobo sara Tripura rajyo o chalu khlaiwi tongmano thansa khe chwng choba ma khlainai. Thansa kwrwini bagwi se. Sabo thansa no durbol khlaiwi tini borokno ma bujinai. Chini onek bwkhao hokjugo. Delhi simi nwng tongphuru Amit Shah sao, Manipuro 1 tarik January si ghosona khlaio Kendra Sorkar, Manipuro Inner Line Permit wngsinai. Meghalaya Rajya Bidhan Sabha o, Bidhan Sabha theke sarbosommoti krome Inner Line Permit chalu khlaidi hinwi sarbosommoti prostab nao. Chini Tripura o bo haino ADC o Inner Line Permit wngna tongmani. ADC o land power direct fund wngna tongmani. Oro Tripura rajyoni BJP IPFT jot sorkarni sorojontroni karone chwng tini maliya. Haiphano chwng hotasa wngya, mo thansa khe movement khlaikhe andolon bai sob sombhob, ja kisu tabuksa jora man tongmani jotono andolon bai bwskango bo andolon bai no phainai, andolon sara kisu tai adai khainani no ta asa di. Aswk kok sawi no andolon khainani bwkha kwrak khai joto takhuk kaham, bukhuk kaham jong mo sommilon ni tangthani hinwi kok kwcharwi ang kok mwthakha, jotono hambai.